Olá pessoal, bem-vindo a mais um episódio de Forum Podcast. Hoje nu sta li ku rei di Funaná, Zé Spanhol. Zé, muito obrigado por sta li hoje junto ku nos, pa partilha um, um pouco sobre bo antes di bu volta pa trás e pa pessoas konxe um bocadinho mais di bo, pa es interage mais ku bo e konxe mais mesmo pessoalmente em vez de somente di Zé di música. Boa noite, obrigado. E muito obrigado a bo pa es convite. É um prazer estar ali ku bo nesse podcast. Yeah. Então, no, vamos a isso. Vamos a ela. Yeah. Primeira pergunta ki N tene é kel nomi li, Zé Spanhol, di undi ki surgi un, un mos la di Santana pa ben ku kel nomi di Zé Spanhol, di undi ki surgi? Pois, kila é, é pergunta di várias pessoas, Yeah. curiosidade di várias pessoas, né? Zé Spanhol é tipo, ou seja, N bai pa Spanha, né? Bom, vive la txeu tempu. Yeah. Uh, pamodi bu sabe ma tudu Zé ten un ke si tras. Yeah, un É nominhu. Zé kanja, peixe, kuskus. Pois, nton, uh, é logu nes nes gravason di nha primeru trabadju, ki foi na 2007 ku Yeah. Zé Sicupira, partisipa, ben sai na veron di 2008. Enton, nha parse úniku ke ki podia ser u u di dipôs di Zé, pa ka fika un Zé sen nada, Yeah, un só un Zé. Zé spanhol. Un Zé ki ben di Spanha, un Zé spanhol. Exatamente, ya, ya, é isso. Ma kantu ku binha modi, bu sta daba só spanhol? Modi ki pesoa Hum. resebeu mesmu komu Zé spanhol? Epá, não só isso, pronto, e txeu pessoas sabia ma N ta viveba na Spanha, né? E mi nen ka kel pessoa ki modi N ta N ta mostra ou N ta nen sotaki nen ke, ma N sabe Yeah. fala spanhol. Yeah. Mas graças a Deus N sabe fala spanhol ben, N ta dominal e N pode fla sima kriolu. Yeah. Nton kel podcast li pa nu terminal so na spanhol. Pode ser. Yeah. N ta skrebe, N ta fala spanhol muitu ben. E es gostu pa múzika é desdi mininu ou é surji ku idadi? Epá, desdi mininu. Múzika é un kuza ki senpri, desdi kriansa, N ten un influênsia, un un kuza asi ton forti na mi ki N ta durmiba N ta kanta, N ta labanta N ta kanta, N ta anda mi so N ta kantaba. Ya, múzika N tene senpri. Abo abo era mininu, kes mininus asin, kes po mi kes tempu N ta baba fora txeu, N ta baba Santana, Loura, Ribas, nton mi era txeu na na kes festas. Abo era di kes festas ki bu gostaba ku tu bia ta fasi ok, é funaná ki N gosta. Izatu, izatu, izatu. E ami di kes ki bu sabe, tipu N ta kantaba txeu entri batuku i funaná. N gosta, N gosta, N gosta di un kuza ki Ta kativau más txeu. Exatamente, ya. Kantu bu kanta bu primeru múzika, modi ki pesoas resebeu? Modi ku xinti? E stória di nha primeru múzika li é un bokadinhu kunpridu, mas nu ta faze-l kurtu. Foi siginti, Zé di Sicupira, o Dabi Lope tanbe, y N ten un grandi ruspetu y agradesimentu pa Zé Sicupira, Gil Moreira, Dabi Lope, izatamenti. Nton, no kual ki N tinha nha kolega, infilismenti ki kaba di more, ki é Zé di Tuta, ki kual ki kunpanha-m na kel nha primeru albun, Sta na Moda. E nu ba fazeba un brinkadera ku gaita na Nos Áfrika. Exato. Antigu Nos Áfrika. Ya. Ya. N ta lenbraba, N ka tinha idadi baba, ma Exato. komu é padrinhu nha irman, N ta baba. Nton, exatamente. Nton, no kual ki akilu, Gil Moreira ta fazeba un prugrama, ne? Es filma akilu, Gil Moreira odja-m, dipôs Nton, ke Davi Lopes ben odja, ta skrebe, nton kel dia du nada txoma-m pa N bai la. Si N ka kre grava múzika. Grava múzika ma komu asin? Ya, mi es bin ta kanta un múzika sabi ku gaita, ta kunpanha gaxu na gaita. Ya, pode ser. Ya, nu so kumesa dja N tenta. Exatamenti, ya. Nton. WP ke pô-m grava kel múzika, ki foi Puia Branka. Quando tinha vários, mas pronto, Puia Branka tipo txoma más, txoma más atenson, né? Ok, N grava kel Puia Branka, mas ami N grava kel múzika, mas nen ku speransa, nen ke ma N sa ben ser artista o ke, o múzika, ya, o múzika ta da top, o ke, não, não, do nada. Nton, ben sai ser e veron 2008. E kuandu ki N odja nha nha fotu na kapa di veron, e kuza ka é sériu Sa ta nau. da sin. I no kual musika ta toka, musika toka, tudu algen kontenti, gosta, kurti. Nton na kilu mi nen ka inkaxa, N ka ben kuadra ma N ta ser artista o ke, nau. É ten vergonha go di kanta. Gosta quando tene un público. Vergonha di kanta, N tene un múzika, un kuza N ten nha primu ki nha grandi amigu, nu ta sta sempri djuntu, Puia Branka sa toka ta rabenta, tudu algen ta gosta. Nton N txomadu pa xou na Son Domingos. Eh, mo N txomadu pa xou, mi ku múzika mo ki N ta txomadu pa xou? Un múzika. Nha primu sa kanta, el fla sin, mos, bai sin, na aprizenta veron. Oportunidadi dja abri porta. Bai, ami ku tanta vergonha, tanta ke, N ka ten kara públiku nen nada. Ok. Nton dja bira ta obi alguns konviti pa xou. I dipôs N fla nha primu, ke nuna pa modi ki N ta ba kanta kel múzika? El fla, N fla-l, mos, N ten ki grava más un múzika. El para un bokadu, el fla, mos, ka nu riska nau, dexa so kel ki nu faze. Kel ki sta sabi, ka nu straga. Ka nu straga pa dexa ka nu kanta nau, dexa kel un pamodi pode da ka sabi. Nton, nen N ka fla-l nada. Kuza di rapenti, N fuji N ba grava dos beat la São Domingos. Agora N grava kel dos beat, N fika ku el bastante, ku vergonha si di mostra-l. Kel dia lu sta suave, kuza N ben ku nha beat na CD, N pô-l na karu. Ki foi Sakurin dja ben, ok. Nton, dja parse nha 3 múzika, ata ke pa li pa la, kel ensaiu, Dipôs sakurinha ben spadja. Fika era kes tenpu ki duensa binha. Exatamente. I biti, nen ka sta masterizadu, nen sen kualidadi nenhun. Spadja mundu kuza. Nton, da kel duensa, es poi sakurinha ben. Ma kel duensa é sakurinha ben. Era dengue, fika sakurinha ben. Exatamente. Pamodi sakurinha ben, sta tudu kobon ku ladera. Pa tudu kau é sakurinha ben. Nton foi asin. I kual dipôs N ben grava-l ku Dabs, ben masterizal, ben ke. Nha nha karera di múzika foi tipu brinkadera. Inesperadu, di repenti. Inesperadu, nha, ya. Nga ke nunka. I mi N dura, N dura anus i anus pa N ben konsidera nha kabesa komu. Artista. Ya. Ya. Foi kuza ki senpri ta faze-l na brinkadera la. Exatamente. I kaba N ten un ke ku mi ki si alguns pesoas dja sabe ou si ka sabe ta fika ta sabe. Usai ke ami é un pesoa ki N ka gosta di bai nun sitiu, nun atividadi, nun ke pa N tratadu komu un Zé Spanhol. N ta gosta pa pa nu konta amigus i pa nu konvivi komu un Zé normal la. E sima Ta fla e trabadju di un padri, pa fla ya mi é padri mas na altar. Na igreja sin. Ya, ora ki sta li ta ta si asin ta xinti avontadi. Algen normal, ya. Ya, asin ta xinti ben. Keli é bon sabi, ke ta xinti mas mas sabi en vez di tudu ora ta sukundi pamodi algen ta ben komu artista. E kila alves Bu ta ke bu ta bai lugar bu ta bu sta avontadi si o diskonta si mas olha e kes fan Ten kes senpri ke kel algen. bu ta xinti bu ta xinti ben kasi no ma ta xinti mal ke mas e ami N ten un timidez por dentu ki algen ka sabi bu ta ya e ke pa nu toma nos kopu ke N acho ke ma no ma sta la komu ah es é spanhol no mi kela nunka nunka Es tempu bo ta da pa bon senpri sta da pa bon. Exatamente ya nton epa. Gosta ya. Ok, bo é nha fã, nu kume nu bebe, nu ke. Exatamente. Nu fika li ben. So di kel gostaba ki bu Pamodi gostaba. antis, antis ami N ta odjaba te algen ki N sai klaru mi é nha fã, N ta sukundi, N ta faze pusível pa ka. Pa ka txiga na bo. Pa ka txiga na mi. N ta ya. Da ke óki fla gó, nu faze fotu. Ave Maria. Kuma ku ta sakedu na se ladu pa tra kel fotu? E, korpu ta treme. Kel si, N ten ki faze nha puzison, na ke. Mas prontu, tímidu mesmu, ya. Deu un Quando ki timidez. foi bu maior show? Como bu é tímidu bu kumesa assim pamodi kel Poia Branca mi n'staba mininu, Sakudin go ki n'staba mininu propi, ki tudu mundu undi ku baba tudu algen ta kanta kel múzika la. Quando ki foi bu maior show sendo ki bu é un pessoa tímidu pa subi un palku go xeiu di algen? Oi, ten un kuza ki na realidadi É si, odja, maiorias di artistas muzikal e N ta fla é si ami komu provas, maioria di artistas e bu ta odja klaru ô ta uza droga ô ta bebe. Pa pode subi palku. Maioria, txeu, txeu dimás, ki é un mundu di, sei la, di influênsias i noitadas. Ta konprende? Ya. Nton, ami N ta fla, odja, kandu mi xinti, N ten ki toma nha kopu, alvês mamá di moku mésmu, pa xinti avontadi, pa N badja ki N ka sabe, pa N da koxi. Kel óra korpu ta. Izatamenti, bu ta persebe? Nton, no kual ki tipu ten E alguns ki prontu e pode ta uza se se ganza se ke o ke o ke no se inporta no inporta basta kel ki ta fazel xinti Mais a vontadi avontadi ben ne pois ke un gaju ta toma nha nha kenti pamodi grasas a Dios i droga N ka ta N ka ta uza Mexe N ka ku el ten ya. ya N ka ta txoman nunka ti ki dja N bedju dja N fika sen uza ya nton É isu. Dja la ki N kumesa dja ta ben abitu, abitua i kustuma dja ku multidon, ya ku kel ke ki N ben kara ya. Bu ten ki nfrenta isu o moku o friu. O friu, é parti di trabadju. Izatamenti, ya, é isu. Ya, kel é si mesmu, alvês na kumesu Bu ten ki ta ser asi mé. Pode ten ten pesoas mesmu ki si si ka bebe un pesoa tão reservadu, tão ketu. Tipo, Ta ka bebe, tipo, kredu, é tipo na un. nha kazu, ami bu ta txan ku nha agu na korpu, mi é diferenti. Uma sabi. Ya, no kruzu N kustuma namora ku un pesoa ki nu konxe na na nha kume di agu, mi simpátiku pa li pa la, kuandu Ben konxe-m friu, fla kel bo ka Bo é ka mesmu algen, yeah. Pos tímidu, ketu, mi kaladu, Yeah. ta sta li sin, konbersu poku bu ta Mas si N tinha dos agu, N ta rufa konbersu, N ka ta dexau fala, N ta fala mi so. Zé nha tiu tambi era asin, é, Zé é ketu, ma oki toma si dos agu, ave, xoxa ta ben. É, é isu. I ten algun lenbransa di bo di mininu ki influensiau Kantu ku fla, ok, bu tene puia branka, bu amigu fla-u, Ka bu bai pa ka straga, ma bu fla, Nau, e txa-m tenta, talvês e poi da dretu, poi da mariadu, ma txa-m bai. Izatamenti, bu sabe é kela ki alvês ten txeu pesoas ki nu ta ka ta fla-u nen pur mal nau, pamodi na kazu di el, el ka fla-m pur mal, el fla-m ben, Bu siguru, yeah. Yeah, mas e ten txeu algen ki ta bai ti na kaminhu ta dizisti pamodi motivason. Yeah. Pode ki era un konsedju tanbe. I nos kriolu, nos kriolu nu ten kel, kel kel ta Medu. fla, é un kuza ki nu ten na sangi. Yeah. I na vez di bo dja-m faze un kuza, na vez di bo, bu tenta da-m forsa, Apoiu ô si N mesmu. faze mal, pa bu koriji-m, pa bu fla-m si, sta mal. Yeah. Pa bu fla-m mi ku bo, ya, flanu, Kuza la sta mal, mi ke nu nu djobe-l di un otu forma o ke no nos nos manera di spresa na Ka ah faze. ka faze Yeah. mas kela ki é Ka ta da. ya bu ta percebe alvez pesoa ta ba ti na kaminhu ta diziste Yeah. nton keli é un dizon mas oras ki bu kre un kuza ki bu gosta si kalhar obi li dexa dexa. I tudu kes purmenoris negativus ki bu ta fladu ka bu kuza, foka na kil ki bo bu sta xinti. Si ka da oji manhan ta da. Tanbe sonhu é di bo, é ka tudu algen ki ta intende. Exatamente, ya. I opinions, kes opinions ki midriu, ki prontu, negativu ki bu ta dadu, skese. N ta txiga na bo, n ta txiga na kel otu, n ta txiga na kel otu, kada un ta da si opinion. I kel ki bai, ki da-m kel opinion ki mi N kre pa e da-m, ok. Ma kel ki ka da-m kel ki mi, skese. N ta faze kel ki mi N sa kre faze. Exatamente, ya. N ta pensa, poxa. Na kumesu bu tevi txeu apoiu di família? Epa, mi, N sai modi, ami nha família, múzika pa es foi un surpreza. Foi surpreza. Ainda más si bu éra tímidu. Exatamente, foi surpreza pamodi, prontu, Mi ngrava i kaba, i mi ngrava N ka fla, N ka fla nha familias di meu é pa boka boka. Ba nha studiu, N grava nha musika, ke ke ke, ki kuandu es ben obi musika foi surpreza, surprendidu mesmu. Bo bo kantu ki Puia Branka ben sai dja e sta na tudu tilivizon tudu kau. Klaru. Inda mas na festa na fora ki ta pudu so sabi. Puia Branka, Puia Branka é musika ki fazi txeu susesu. Ya, dipôs ben ben Puia Branka, Essa Purinha Ben, é Vanessa, kes múzika di txeu susésu. Ya, i N ta fla-u grasas a Deus N ten un grandi gratidon imensu pa nhas povu kauverdianu, entri aspas, i Ze, pronto, es susti, es apoia-m na kósta, kel Ze spanhol, la di Santa Ana, ya, es apoia-m ki N ten grandi gratidon pa isu. Mo ku ta xinti gosi di riprizenta Funaná pa Kabu Verdi? Pamodi gosi é ku algen ta fla si Funaná é ta kumesa, nomi ta kumesa fladu, Ze spanhol. Izatamenti, sin, óras ki faladu na Funaná, I ami, di un kualker manera, N ta inklui la. Ô na meiu, ô na últimu, ô na rabu, ô na undi ki for, ta inklui nomis di spanhol. N ta, prontu, N ta xinti, modi? N ta xinti filis, i ja so faktu di nomia kel Zé Spanhol sta nomiadu na na nomi di Funaná. N ta xinti filis. Ya. Ya, pois, mas é ka só un Zé Spanhol li, só di kriolu. Tudu mundu ta obi. Exatamente, ya. Nau, grasas a Deus. Inkluzu ka só kabuverdianus, ten muntis fãs ki europeus, Áfrikas, ya. A tenpus di nha múzika ta toka na ta toka na Guiné Conakry, Tanzi Tanzi Tanzania, Tanzania ya. N tene nu ke i un vídiu ki es manda-m, minis ta dansa. Dja bu odja? Ya. I na Kongu, ya. I Lugaris ki bu ka meste ki sta la pa bu pa bu múzika sta la. Nton akilu é un orgulhu. Ya, N ta xinti filis mesmu, N ta xinti asériu. Pur akazu, Zé sta metidu na funaná asériu. Kel Zé ki di kumesu di faze múzika tímidu é dja subi. Ken ki é bus influénsias na múzika? Pa nhas influénsia si em un só palavra, N ten Beto Dias, N ten Kino Cabral. Ya. E pessoas ki des mininu bu gostaba di obiba es. Sertu, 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 sertu. E ten un kel album di Beto Dias ki foi Beto Kino, ki foi prontu na 2000 e ke tipo ke nha mai Nha mãe Nha mãe, yeah. Ki vida. Exatamente. E, e mexi ku mi txeu. Txeu, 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 txeu. E kes múzika di Kino Cabral, yeah, tudu. Kel era nha maior influênsia. Fla, uh, pô, dentu mi, sen kumenta ku ningen. Sen fla, yeah. Un dia, un dia, N ta parse tanbe. Sima es ta parse la. Sériu, N ta poi na nha kabésa. Yeah. Gosta, N gostaba txeu, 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 txeu mesmu. Nton ki kuandu N grava dipôs muitus anus, N ta lenbra primeru vês ki nu nkontra nun xou djuntu ku Beto Dias. Kilu pasa-m pa kabesa, gente. Odja undi N sta. Ami Zé pa ben konpartilha o mesmu palku ku Beto Dias, Gil Semedo, i isu, pa pa e difisil o fasil, N ka sabi mas mi dja sta li djuntu ku es. Imuson era txeu. Ya, txeu, Kenz txeu, ki bu ta txeu. odjaba gosi dja Não, bu sta la sertu. komu artista tanbe djuntu Izatu, ku es. izatu, izatu, ya, e obrigadu, obrigadu. Ya. Para alén di Zé Spanhol tanbe es ta txomau di Zé di Nhinha, ka Zé sa di nomi Nhinha, Zé di di Nhinha. di bu avó. I kriandu ku bu avó, mo ku kria ton tímidu asin? Po, na Santana es ka ta kria nhos tímidu. Izatamenti, obi li, e ami N kria ku nha avó i ami nha avó, so ki mi é un rapazinhu trakinu, mas so na kosta di nha Oh avó. yes, yes. Trakinu, kabesa rixu ti dimas, mas dja Óras ki nha avó sta ô mesmu gentis grandi, ami éra sériu, ketu, ka ta mata móska. Mas dimóniu pur déntu. I nha avó kria-m tipu nen kasa, kasa di vizinhus N ka ten ki baba, ki fari kume na kasa di algen. Dja kustuma dexadu ba tanki? E, no, mi ta bai fujidu, bai. Bai, kre nos tudu nu bai fujidu. Nton, odja un kuza, nha avó ta bendeba pexi, ta sai di kaza madrugada. Óki el sai di kaza, mi N ta fika na kaza. N ta txoma kolegas, ruma rua ke kumida ki sta la, nu ta bari moku, nu kuza, nu faze diabu di sapatu. Óras na óra ki nha avó Sa kuazi ta ben algen. Nu tinha un txon na rua ki era di téra. Nos tudu ta djunta téra, ta simenta, bari kó pa dixa ben Sima ki plagadu. nada ka pasa. Sima ki nen pé, so nha pé ki pasa. Kel trakineza na sima nos tudu nu faze-l. Kel sério pa, é pa, é un kuza ki oji bu ta xinti txeu falta, bu ta kuza txeu kel Epá, infância, kel kuza di pasadu bu ta. Kel ki un bês nu ta riklamaba ma ki éra sábi. Na kes ténpu bu ka ta atxa-l mutu ríjidu. Izatamenti, pá. Bu ta riklamaba o ke, pô, epá. É vida. É vida, é vida. Ténpu ki ta bai. Bo ku ta xinti dja ku ta bai kes palku uma grandi, tipu Gamboa. Pô, Gamboa dja é areia, é kalsetadu, é tudu kou. É un lugar grandi ki Pesoas di tudu lugar, mesmu pesoas di ses kaza, na várzia, na txada, ta konsigi obi-u. Mó ku ta xinti sta la? Nos prinsípiu, nos prinsípiu pamodi prontu, si no me engano dja N partisipa na Gamboa 3 ves o 4 ne? I nos prinsípiu xinti kel imuson, kes Grandi imuson, mas o mesmu tenpu, pamodi ami antis di N bai Gamboa dja N tivi bons shows, grandi mesmu, grandi mesmu, ku grandis artistas, ta persebi? Ya, nton dja, prontu, dja N staba dja tipu abituadu ku txeu públikus, asi. Ta xinti kel imuson, bu ta pensa logu, epa, si kalhar N sta na bon kaminhu ne, si non fosi asin N ka ta txomadu. Ma na Kabu Verdi palku di Gamboa é ka kuza pikinoti? No, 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 izatamenti, kela é un palku ki tudu artista ki sta kumesa si sonhu é di aprizenta na palku di Gamboa un dia. Pois, tudu kes ki sta ta kumesa ô kes ki sta ta pensa inda na ben kumesa, es ta kumesa ku objetivu ma. Un dia es ta ganba. Sertu. So bon, gosi N sabe ku pergunta ki fladu pa N pergunta-u. Ah é? Ok. Di kantu ku ben Merka, gosi bu fla ma dja kel-li é bu 15 bes ku sta ben Merka, simé? Kantu ku ben na kumesu ki bu intxi ki fladu ti algen na karinhu roda ba odja-u, modi ki bu xinti? Kel emoson, foi la ki bu xinti La, la, Zé la, gosi izatamenti. go. Nau, izatamenti, odja li, Nha primeru vês na Mérka foi un kuza rapianti, ya. Na Boston, dipôs na Providence, axu ki é. Un kuza rapianti pamodi éra un kuza ton bunitu, ton emosionanti, ya. Gentis ta kanta bu múzika sen bo bu kanta, dja sabe tudu. Asério pa, i akilu é markanti, i é un kuza ki marka-m i dja fika markadu pa toda vida. E pesoas grandi. E akilu staba top mesmu, grasas a Deus. Gosi mo ku ta xinti dipôs di 15 bês ku sta ben? Mo ki pesoas ainda ta resebe-u? Não, por acaso, epa, e na na nha na nha área, Yeah. pronto, kel karinhu, kel karinhu di sempri, ya, kel ke, kel aplaudi pa Zé Spanhol, ok, pamodi sai ma Zé Spanhol é kel un ritmu. Yeah. Zé, não, também Zé Spanhol é sempre Zé Spanhol. Exato, é kel un ritmu, ok, epa. Gosi ku sa fala na ritmu, bu ta atxa ku akele kuza ki algen ta fla, bu ta atxa ma bu ta txora txeu na múzika? En kiston di bu ta kanta-l ku dor, bu ta kanta-l ku emoson mesmu, tipu ki e ta ben di dentu bo, é ka so un kuza ki bu sa abri boka pa bai, bu ta xinti-l na kanta-l. Muitu obrigadu pa kes pa es pergunta li mesmu. Pa txeu algen, otu ta faze tipu di kritika, otu ta faze tipu di trosa, otu ta faze tipu, sei la, pa sabi ne. Mas ami, nha maneras di kanta ke si, des ki mi N kumesa, N kumesa asi, ka si? I mi musika, kel ki mi N fazi, pamodi grasas a Deus tudu musikas mi ki ta skribi di meu, tudu é mi. Nunka N ka tivi apoiu di ningen pa N fazi nhas trabadju. Nhas trabadju ki é nhas múzika, letra. E múzika N ta kanta-l, kel ki mi N faze é kel ki mi N ta xinti, kel ki mi N ta spresa é di korason, di korason, ta vi? Kuandu bu faze un kuza di korason é klaru ki el ta xinti un otu kuza. El ta xinti otu kuza. Otu kuza. E tipo, epa, gosi ten txeu kumentárius, epa, e se spanhol sa ta txora, e Gari sa ta txora, Tony Fika sa ta txora, kel otu sa ta txora. Enton, prontu, dja gosi tudu mundu txora. Tudu dja. Mas, pamodi, pa bo ta ta muda konversa, un dia, uns tenpu, N sta djuntu ku Gil, nu sta na konta parti, Gil Semedo. Yeah. Dipôs el fla si, Má Zé, obi un kuza li, ami si N sabia ma txoru ta daba múzika sábi si, N ta txoraba bu frenti. Es ta fla ma tene dor más ki Gil gósi. Ya, akilu fika piada. Yeah. Pa asin, é ka ben txora. Talvês ki mi é un pesoa ki N ta fla N ta txora pur déntu más di ki pur fóra. I gósi ta txiga prontu kazus di mórti, no sé ke, é difísil algen odja-m abri bóka pa N txora. Ya. N ta aguenta txeu dor, N ta txora, prontu, Sô asi, pa déntu. ya. Mas, si kalhar é kel ki N ka ta txora, asi pa fora, ki. Ta tra-l tudu na múzika. Na, izatamenti, ya. N ta tra-l tudu na múzika, bu ta persebi? E asi, N ta xinti, N ta xinti ben, N ta xinti dretu, é nha stilu, é nha maneras, é nha inspirason ki si, olha. Ya. Nha, nha irmon é ka, é ka un algen si pa N fla, oh, ta sai dentu karu ta obi funaná. Ma ora ku odja-l dentu karu, uma múzika altu, ta kanta, ta badja, el fla, es é spanhol. Nu ta sai, nu ta bai un lugaris, el ta sai ketu, el ta toma si dos kopu, ta puru múzika, ta fika ketu. Ta ka puru funaná, bu ta el, el so ta badja la. N fla, ei, dja bu konxe di bo, pamodi kel. Não, pamodi bu sabe ma funaná, oji, oji tudu kenha ki sa kanta, si ta grava funaná, e sa grava na ritmu di Zé Spanhol ki N tinha fetu. Bu sabe ma un bes funaná era nun BPM ki é até 120, 130, 140, prontu. Ke. Nton, i oji sta pesoas ki sta ta grava ku BPM i ainda más Más txeu. más txeu di ki mi, mutu más rápidu. Yeah. Bu ta persebi? Mas, sabendu ki el, fla, no, Zé Spanhol, N konxe-l ku un ritmu senpri kenti. Yeah. Des ki kumesa, é un ritmu kenti. Sima angulanu ta fla, senpri a subir, ne? Me, oji kenha ki sa faze funaná dja, tipu, pa pa promove ou pa parse ou pa ke é é kel kel ki mi dja fazeba ou kel ki dja N ten fetu ou kel ki N sa ta faze bu ta persebi ya nton é klaru ki prontu pamodi oji mundu jovens kasi. Anhos jovens oji nhos kre otu otu ritmu, Otu otu ritmu, yeah. koizas. Exatamente. Nton kes gentis mas grandi ten stadu ta obi i kustumadu ku un otu ritmu. Yeah. Bon, tipu kel bes ki na CVMA ki es ben klasifika ma dize spanhol ma e ka funaná. Nton, oji já dja bira funaná pamodi ate kutxi-pó dja ke fla kutxi-pó é ka funaná. Oji dja bira funaná pamodi dja na CVMA sa ta klasifikadu Yeah, komu i funaná. na kel izatamenti. Nton, pa bo odja kel ignoransia kel ke di nos kriolu bu ta Yeah, persebi? kel menti fitxadu. Yeah, epa é. Ami N kriadu na kes múzika antigu, mi gosta N ta obi sô kes múzika antigu. Ami é kes espanhol antigu, Kidy, Yeah, Sousa, kes múzika la exato, ki N ta yeah, obiba. exato, yeah, Nton, kel kel é ki múzika ki N ta xinti propi, é múzika di letra, é múzika ku ta vibra, é ka múzika di gosi li ki dja é Não, un sim, bokadinhu pamodi diferenti, bu ta dipende di odja, bu ta, bu, sosiedadi. bu ta odja, bu ta odja e si tipo ten txeu, txeu di nos artistas alvês sa sa grava alguns múzika ka pabia ka ten kontiúdu mas e un letra ki ka ten nada a ver ku múzika. Yeah. Ku ritmu propi. É sertu. Tipu ta kumesa di kaldu pexi dja ba finda la pa aros ku baka. Yeah. Yeah. E asi bu ta persebi ami akilu prontu nen ka sta kritika ne, ka sta kritika mas prontu é un kuza ki prontu ate bu ta kre fla ne, bu ta kre fla mas si bu ba fla la es ta fla pamodi si área o ke o dja txomal atenson E ka kre pa N pasa-l algun kuza di kel la. Exatamente. Agora ki ka mi Zé Spanhol pamodi Zé Spanhol mi N ta kre odja tudu koverdianu ki kre i ki kumesa ki kre grava ki kre kanta riba mas riba nu topu di korason kel la N ta fla di korason i pur isu des ki mi N kumesa dja N ten 18 anu ki N grava nha primeru múzika dja digamos 18 anu di karera na múzika e kel un ritmu di funaná i ainda te oji ka é ka parse manhan pode parse ninhun kantor ô mo ki kre txoma ki ten duetu sima mi mi N ten duetu txeu dimas ami N ka sa buska pesoa altu kasi nen baxu nen menu pa txoma-m pa N faze un featuring ku el pa N nega-l nau si bu kre un Zé Spanhol na bu na bu trabadju ok vamos la kasi epa Zé Spanhol é ke bu inspirason ô bu atxa ma Zé Spanhol la na bu múzika ta vamos bu ta persebi nton pur isu ki si mi é un pesoa ki ta intrega opa entri altu ku baxu ku não sei ke ya N ta fla na. Bu kumesa di baxu bu dadu oportunidadi pamodi ka ta da otu. Ya pamodi ki N sta ta grava kela na N ten ki grava ku pesoa ki sta na un nivel altu mas altu ki mi o ke não sei ke pa N parse. Alvês la kel algen ta panha mou tanbe. Exatamente na na isu isu ka nha lai isu ka nha onda. Ya. Na mundu di múzika i ten algun kuza mas ki algun sonhu di bo ki bu sta pa realiza ki na bu ka realiza? Ou é txeu? Ya, é txeu i bu sabe ki ami N ten txeu planus ku múzika. N ten txeu ideias ku múzika ki asin N ta N ka ta divulga, mas N ten serteza ma si N ka móre manhan ku otu manhan ma Nen ka ta dura kasi pa ta odja un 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 mesmu funaná mas si kalhar diferenti ku un otu. Otu stilu? Nau sta bon sta bon. Pamodi funaná oji en dia es ta musturadu ku epa ku tudu kuza ku Ken ki konxe funaná di verdadi sabe modi ki ta xinti-l, ma óki ben mustura-l dja ka funaná más. Exatamente, me N ta pensa txeu na sei la, na ivului ô na muda un funaná ki digamus nu ta fika ki kila é funaná. Kel otu li é kotxi-pó. Kel otu li Kada kenha ku se é. kategoria. Exatamente. Bu ta persebi? Ta pensa txeu nisu i. projetus i planus pa isu mesmu. Não, kela, kela sta bom mesmo, ta meste, ta meste mesmo di kela. Si ka era múzika, kuzê ki ta serba pa Zé Spanhol? Zé Spanhol si ka era múzika, pintor. Mas non di kuadru, di paredi. Isu N sabe. Zé Pintor. Zé Pintor. N sabe pinta, N sabe pinta paredi, me. I tanbe N trabadja na serralharia, senas di feru, faze porton di garaji, janelas, tanbe. N Zé serralheru. Não, sta bom, sta bom, ok. É bom tene um backup, um plano B. Pois. Mo ku ta lida ku fama? Pamodi sima bu fla bu é un pesoa simples, bu gosta ku sta na lugar pa algen trata-u simples, ma mo ku ta lida ku fama? Pamodi si bu sta na un show, ora ki bu dixi di palku dja é ka un Zé pesoa normal, ten ki ser Zé spanhol propi. Modi ku ta lida ku kila? Obi, i ainda oji nu sta falaba nisu. Ta falaba isu la na nha primu, ki ten un kuza ki N ta ki N ta lenbra senpri, nun kualker mumentu di show i nun kualker mumentu di vibe u ke komu artista, N ta lenbra kuandu Puia Branka ki ta tokaba no sei ke ki ke, N nkontraba ku Zeka Nha Rinalda la na studiu di Zé Sukupira. E da-m mozada, e da-m abrasu, e perta-m, e fla-m si, e fla-m, Eli, fla-m si, dja bu entra na mundu di fama. E fla-m, mas N ta fla-u un kuza, nunka ka bu dixa fama anda bu frenti. Subi-u kabesa. Kel-la N ka ta skese. Ka bu dexa fama anda bu frenti, fama ta anda bu tras. Pamodi bu sabe ma kaba óras ki bu sta na kel mundu di juventudi, influénsia, si bu tene fama ta leba-u a monti kuza. Bu ten ki pensa, bu ten ki ser fórti i disizivu kuzê ki bu krê. Pamodi óki nu sta na mundu di fama, bu ta futi txeu bordeu, ta saiu Pamodi bu tene fama, bu tene dinherinhu. Bu tene odju tudu kau tanbe. Izatamenti. Bu tene bu dinherinhu, bu ten keli, bu ten kela, ya. I undi N bai N sta ta tratadu komu tal, i undi N kre sta N ta sta komu tal. Pikenas a vontadi. Pikenas ta parsi tal. Aí alvezis bu pudi panha vaziu. Mas tardi bu ten pensa, bu ta fla, epa, fogu pa. Kuzê ki N fazi? Kuzê ki N fazi? Si for oji. Ya, si for oji dja kusa diferenti. Yeah. Nton, antis disu, kel-la é un kuza ki N leba sénpri ku ku Zé Spanhol. Uhum. Na kumesu ki bu éra un pesoa ki bu tinha vergonha, mó ku lida ku dizafius? Pamodi na kumesu dja ten sénpri, bu ta kumesa ku bu família, ma ten sénpri kes algen ki ta krê Não, puxa-u não, pa não, baxu. sénpri. Epa, mi N ten, mi N ten stadu muitu, si grati te inda, kritikadus e na nha trabadju, mas ami kila pa mi zeru. Sima nu sta falaba un bokadu, kes kritika negativu pa mi zeru. I kes tipu di algen, i mi N ta fla-u, ami dja N ten stadu ta obi ku nha obidu algen Tipo, ta kritika-m, mas dos piores. N bai show, N atxa kel algen, nos stikadu nha frenti, ami riba palku N kel algen stikadu nha frenti ta sisti nha show i ka tinha ninhun otu artista. Dja bu odja? Ya, nton N pensa kila, epa, hum, bo nton, nton afinal é si, si mi un algen ki bo é un algen ki ka ta kurtiu, N ka kre odjau, mi nada di bo ka ta txoma-m atenson, kuzê ki sa ta leba-m la? É ka misa? É ka, ya, kuzê ki sa ta leba-m la? Ne? Nton pur isu ki N poi akilu senpri, N Es ta kritika, pode kritika, pode ke, no sei ke. Obi, aí kaba mi un pesoa ki difisil pa mas kritikadu, algen un kuza ta mandan print pa N odja, N ka ta bai na kumentariu di ningen pa ba odja kes kuza. N ka ta abri. N ka ta abri, mi N ka ta abri, o ben, o sabi, o fe, sta la. Algen ki ta odja, di tenpu, o si bu ka fla-m ate midjor. Mi N ka odja, Ah, N Kela, pode N ka kela que é sabe. parte di fama. Bo, Nah. ma algen sa fala na bo, quer dizer ki bo é un algen importanti. Ou si ka tene Exatamente, kuza ya, papia. ya, tanbe, tanbe. E bu sia, ma e sobretudu nos ki sta na kel, na kel mundu li, konversa ten ki faladu. Ya. Otus di ben, otu di mal, otu inveja, otu e ke, otu e ke, epa, ten ki faladu. Ten ki bai, ya. Exatamente. Nton, kila bu ten ki seja un pesoa pa bizi pa, epa, mi N kre kel kaminhu li, epa, do restu, skese. E, ten óras ka sa da-u nada, ka sa djuda-u ku nada, é Aí, senpri, aí e, sta, aí sta, aí sta. é senpri pasa na ladu pa Pois, fala. ke Bu kela, ka sta kela. li, nton bu ka ten ki ta kritika-m. Klaru. Gosi nu ben pa perguntas ki minis fla-m pa N pergunta-u. Kurason di Zé sta prenxidu gosi li? Sta? Ok. I Zé sabe badja ô é sô funaná? Obi li, un bes, un bes N ta badjaba. Kel-li é nobu ku sen fla gosi li. Un bes N ta badjaba un bokadinhu, alguns tokinhu, né? Mas E kaba, surtudu mora funaná, algin ta nha dos kopu N ta pilaba avontadi, mas si kalhar di di tantu dja ka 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 ta badju. Ya, dja dja N skesi tudu. Não, nton bu sabe sa sala badju mas txeu. Zuki ku funaná nu ten ki badja. E bu sabe kela é konsoanti vibe. Também. Não, gosi é pa dou dos grogu pula na meio sala badju la. Ave Maria fronta. Bu sabe também, alvês ku nha música bu fã ta pegau pa nhos badja, ah dja fronta agora, dja fronta ma pronto. Bu sabe lentu kabesa ma korpu ka sa djuda mexi. Pois, pois, yeah. Ten algun artista ki bu ta kre kolabora ku el ki inda bu ka kolabora ku el? Kabuverdianu? Ya. Ou kabuverdianu ou algun artista. Epa, ami artistas di kabuverdianu ja digamos di nomis kasi i rinomis tudu nu ten salta da ben. Da ben undi nu kontra kel mantenha, kel abrasu, kolega i nau ke. Ya, i N ta fla-u, prontu, kada un na si aria. Ya. Ya, nau. Nau, sta bon. Gosi pa el ki sta fla di kel-la, dja N pergunta-u, i mo ku ta konsigi kóre di polémika? Pamodi ser un artista, kel-la ta faze parti del. Mo ku ta konsigi ka sta na meiu di kel munti zunzun i ser bu pesoa mesmu fora di kel kuza la? Ya, kel-la é konplikadu, é konplikadu. Mas bu sabe modi? Ami N ta un pesoa ki N ta rispeta tudu, N ta rispeta i N ta iziji nha rispetu. Kuandu bu rispeta bu kabesa, bu ta ser rispetadu. Ô ben, bu rispeta pesoas, el ten ki rispeta-u. Izatamenti. Nton, ami tipu, sima mi di kes digamos artista ô pesoas di redi sosial, ami é Muito poucos, muita poucas vezes poi-m na kuza di rede sosial ki no, ki no pa bo odja, ah Zé Espanhol posta kel-li, posta un múzika, ô partilha kel-li, partilha kuza más. Dja, i muitu ménus live. Kel-la, mi live la, mi fazeba un live na pandemia, ne, ki éra, ya, kes live pa pandemia, kanta, izatamenti, izatamenti. Pa larga múzika. Izatu, izatamenti. Nton, kel-la N ka, é ka nha, é ka nha don, é ka nha ke, N ka gosta. Nau, sta bon, kel-la ka ta djuda-u ku nada. Nau, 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 nau. Imajina sima bu tene un prugrama li, e ok, no sei ke, ya, tudu ben, mas dja pa ben ke, ah, kel-li, nau, nau. Si há di fala, há di konversa, un kuza si bu faze-m ka xinti ben, nu ta fala na privadu. Na privadu, aham. Ya, é sin, é sin, é sin, mas dja ben pa redi sosial pa N ben kuza ô N xinti ben ô N ka xinti ben ô ke, isu. Pa pesoas di redi sosial tanbe, es konxe Zé Spanhol kantor, es ka konxe-u abo na privadu, nton opinion di la ka ta mutu, ka ta inporta Ka ta inporta, ka ta inporta, ami ka ta inporta. Nu volta, ora ku bai Santana, mo ki sa tratou? Mo ku ta xinti? Bu ta News em espanhol, bu ta ta sabi sima bu ta kre? Sima N ta kre. Bo ki N bai Santana, sei la, ka ta ten komu uza espanhol, é kel Zé, é Zé di Nhinha, é la, nu da rubera, nu da li, nu da la, nu kume mangi, nu isu, nu Kila ke sabi. Ya, ya, ya. Nau, kila é sabi. Kal ki kumida ki ó pa Kau Verdi bu ka ta rizisti? Un kumida ki bu gosta? Fla-m, Podia N ome galinha bedja pamodi N obi ta fladu, txoma-l galinha bedja ta ben. Kumida bai Kau Verdi ba grelhadu, tipu bariga di atun. Ok. Grelhadu, kila é nha forti ki N ta Kau Verdi N ten ki. Da na bariga di atun. N ten ki bai, si N ka bai Nicole, N ta bai pa la nha bariga di atun. Isso. Nah, só bom. N gosta. Mo ku ta xinti ora ku ta obi bus múzika? Tipo bu sta na un na un club ou pode ser un lugar ki algen ka sabe ma bu sta la, di repenti bu obi bu múzika. Mo ku ta xinti la? Bu ta badja ou bu ta fika só ta obi? Kuazi badja ki nau. Badja dja é más poku, mas N ta obi, N ta obi. Ya. N ta obi o mesmu tempu N ta pensa i N ka sabe si alguns artista é sima mi mas ali ami N ta obi nha musika poku. Bu ta skrebe o ta dexa bai? Ami nhas musika N ta obi poku, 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 poku mesmu. Otxan xintadu N ta obi nha video o ke nse ke N ta obi poku i Ami é un pesoa ki kada bes ki N obi nha múzika N ta odja erus. Ka eru, N ta odja ma la N Era pa devia faze pa midjor. faze un kuza Yeah. si. Tudu, mas tudu nhas múzika N ta fla ma la, ami na nha pensamentu Yeah. mi so, la N ten ki fazeba un kuza si o ki no sei ke, o si fazeba un kuza si N atxa ma ta fikaba mas sabi. Yeah. Yeah. Kal ki é bu inspirason na bisti? Pamodi bu é sénpri konbinadu. Kel-li é nha irma ki fla pa N pergunta-u. I se inspirason na bisti, di undi ki ta ben? Inspirason na bisti, kel-li é en si mi, é mi mésmu. Bu stilu? Ya. N gosta, N gosta i pur isu mi un pesoa N tenta fla-u, ropa Sortudu, ami mo ki fala, é un duensa. Yeah. É un vísiu ti ki ta torna duensa, bai. É ta sin, yeah. Odja ami N ten sapatus, sapatus ki bu ta txiga ker na Purtugal, ker na Kau Verdi, algen ta odja ta fla, nah, kel la é xuxadera. Yeah. Sima es ta fla, bo ten dos pé ku ze ku meste di kel la. Exatamenti. Ten sapatu ki N ta kalsa un ves, Anus i anus ka ta kalsa. Ma N ta gosta di odja-l arumadu, Só pa ten, nha irmon tanbe é si. Só pa fla, N ten, é di meu. Izatamenti, ya. Ropas, N ka ta lenbra nen, alvês nen si N tinha, si N ten kel ropa la. Si N odja un algen ku el, bo N tinha un kuza sima kel-la, o ke? Bu ta persebe? É di meu, é duénsa. Ma kel-la é di pamodi kantu bu éra pikinoti bu ka tinha el tantu txeu si, ô é pamodi un kuza ki ben kria bu gosta direpenti? Mi N gosta di odja algen ben bistidu, bu ta obi? Yeah. N gosta, N gosta di odja algen, ami tipu N ta kubisa, ya, N gosta di odja pesoas ben bistidu, N ta fika kontenti, ta kre? Yeah. Nton óki N oja pesoa N ta fla, N ten ki kunpra tanbe pa N fika sima Mas flanu. ofu sin, yeah. Bu ta persebe? Ya, é kel kel onda la ki N fika ku el, ya. N gosta, N gosta, N gosta txeu, txeu, txeu i N ta fla-u, N ten, N ta fla-u, epa, txeu, txeu, txeu mesmu dinheru i invistidu na Ropa ku ropas, sapatu. sapatu, epa, txeu, txeu. Não, N ta pode, fla, pode fla o N ta mesmu. fla, N ta fla, N ka ta, nau, di li xis tenpu N ka ta panha N ka nada. ta panha nada, ken ki fla-u? Sô Sô si N parse ka un odja, kori bai, yeah. sô si N ka odja. I un bes, a uns tenpus atras, Ka pa nada ki ten ka ta ripitia ropa pa show ha nau N ten ki Sempri ten kel un. Ya ten ki ka ta kapixa epa mas o tempu o tempu ta ben ke ki bu poi otus kuza na planus Prioridadi. Pa ya pamodi N ta fazeba si tudu show N ten ki traba un 500 euros N ta poi pa ladu kile é pa ropa. Yeah. Ta djuntaba mi 4, 5, 6 mulher, N ta txiga N ta kunpra Pa so. panha, yeah. Bu ta persebi? Yeah, epa, ma oji dja no, axu bu sabi, dja responsabilidadi, ma maturidadi. Ma ku N kria tanbe si me, yeah. Maturidadi, responsabilidadi, otu ta fla, yeah, imajina algen ku un txon di sapatu ku ropa la, N ka ta bindi, N ka ta, So pa fika la. Yeah, ben ta da algen. Asi, ta da, ta da, ta da, famílias, ta da Yeah. bu ta persebi? Mas kila, imajina, otu bu ta da bu nen Obrigason ka ta nen debe. ka ta debe, i bu ta da ka sabe nen kuantu ki kel Kusta, kuza la yeah. kustau, bu ta é É parti di se, kel é parti di vida gome. Abo é un pesoa família? txeu pegadu a família propi? Txeu, N gosta txeu di nha família i ami N ta xinti txeu mimu, mi é mimadu ya, mi é mimadu en si, N ta i pur isu N ta fla tudu nhas família nu ten kel tratamentu di mimu, ka dizer, N gosta, N gosta, N gosta di nha família, ami N pegadu na nhas família txeu, txeu, txeu mesmu. Ó ku a praia eu ten ki ta djobi nha avó. Ku Deus. Poi e kreu rei di txeu, e ta pa tudu ora osi. Não, n ten ki ba, n ten ki ba. U sabi, alves antis la Cabo Verde n ta andaba txeu, n ta n ta ba txeu ladu, mas n fika ta bai tempu, fika n ta bai ku poku tempu, n ta bai tanbe mison di trabadju. Ya, dipos n staba trabadjaba na nha kaza tanbe, dja ke saída mas poku, e kili kila bu ta persebi. Na kel simé, nos ki ta vive na Cabo Verde, txeu algen ta intende pa bu, mesmu ki ami N ta bai ku un mes, ma N ka ta konsigi txiga tudu lugar, pamodi un bu sta na féria, ma bu ta bai ku bu propózitu, e ó ku atxa kel ténpu. Ó ku atxa ténpu pa kuza si, i kaba pesoas ki la mora Bu avó ki es bu ka ta bai pa txiga pa fla ma dia pa sai. Sai, yeah. No, yeah, bu ten ki bai Es ten ki ta bai pa xinta, pa kume. Exatamente. Pa xinta, pa kume, pa fala, pa ke, asi. Mas kel tempu, oji ni ki sempri kore, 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 kore. É si me, yeah. Bu debe si, yeah, é isu. Não, não, não tem, tem entende kel parte la. Não, mas e des volta, por acaso, N sabe kal foi sexta-feira, mas N ta bai pa 4 dia. Yeah. N dexau na fogo. N ta ba kanta sábadu na Fogu, na Galinheru. Dipôs dja kuarta-fera N ta volta. Ya, kel-li é poku ténpu, ya. Poku ténpu, ya. Dipôs N ta ben bai dipôs, mas dja ami féria mesmu na Kau Verdi dura N ka bai. Féria pa fla. Dja bai pa diskansu, ya. Ya, ya. Mas e precisa di trabadju pa li pa la. Ó ku djobe família ku xinta, ó ku xinti óra di ben dja da, bu ta fla, Ave Maria, ba djobe kel algen la, dja fika. Pois, é isso. Kuzê ku ta atxa ma ta faze Zé Spanhol úniku na funaná? Di fora bu stilu, bu ritmu di múzika, kuzê ku ta atxa ma ta faze-u úniku? Pamodi gosi sta txeu kantor, poku artista. Ma Zé Spanhol sénpri ta ser Zé Spanhol. Kuzê ki abo ta atxa-u, bu ta atxa ma é úniku? Nha umildadi, simplisidadi. Yeah. Da ben ku algen. Isu. Ki mi, mi N ta atxa kel-la pamodi prontu, N ta xinti-l en si pamodi kel mi é un pesoa ki ta abrasa tudu mundu. N ta abrasa i N gosta di abrasa di karinhu i motiva algen pa ka xinti pamodi ten mi inklusu bu sabe uns anus atras familias nhas familia alguns ki sabe ma nos é familia ki mi nen ka sabe si nos é familia ka ta txiga na mi pa fla-m bu sabe ma nos é familia pamodi ah si N ba fla ma nos é familia pamodi es é spanhol bu ta persebi Nton, mi N ta sabe, N ta sabe, N ta txiga nel, N ta bai, N ta txiga nel. Uma ku sabe, talvez. Sua família sabe. Bu sabe ma nos é família? Ya, mi N sabia. Pamodi bu ka fla nton? No, e asin, é klaru, ma é kel kuza ki ten na kabesa. Não, ka ta fla ma nos é família pamodi si N fla, ah, es é spanhol. Es ta pensa na fama antis di odja abo komu pessoa. Exatamente. Primeru, ta kre antis di odja Zé, sta odja fama. Yeah. É komplikadu nos. Nah, kel... I kel kolaborason ku Prego, N gosta di kel múzika la, nha subrinha gosta del, pamodi N ta fla-l sempri, trabadja bu ten, pamodi kel múzika la é txeu inspirason i kel múzika la é ka, pamodi gosi txeu algen sta faze múzika pa mininus di 2000, múzika la é ka múzika mininus di 2000, é un múzika txeu sábi. Mo ku xinti na kolabora, na kel kolaborason la? Pamodi é un mensajen pa tudu Ya, algen. ya, N xinti, N xinti, N xinti dretu, kontenti, pamodi, sei la, foi un, un letra ben, ben atensiozu, ben, i modi ki pa txoma atenson, kasi, Ya. A txeu pesoas, a txeu pesoas. N xinti, N xinti spetakular, N xinti spetakular i kel múzika tanbe foi un múzika tanbe ki monti, monti, monti algen i ki prontu mexi ku el, txoma atenson i I kaba i pregu mesmu ja di ku kel musika ku kel musika i mostra un utru pregu na kel musika. Yeah. Acho ki mostra nos tudu un otu un otu ladu di artista pregu. Exatamente, yeah. E. Sima N fla-u, mi é txeu gratu, prontu, N ta kre pode, N gosta txeu di pregu, N gosta txeu, N gosta txeu del, é un gaju talentozu i sinplis, bu ta konprende? Ami kes tipu di pesoa la é uns pesoa ki N kualker óra txoma-m, dja N Bu sta prontu, N sta prontu pa es. É un rapazinhu ki ka skese di undi ki ben. É isu, isu. Ya, pa más ki kuzas entra-l na kaminhu, el ta fla, ok. Izatamenti, Dja-m izatamenti. xinta li sin sima N ta lenbra undi ki N ben, N ka sa volta pa la. Sima, sima dja N kustuma ta staba ta fla-l, sima mi, ami N pasa pa kel kaminhu la. Ya. N tonba, N skalabia, kel ki, epa, N sigi nha. Algen di da na txon é faxi. É. Ta leba un algen pa tudu kuza ku faze na bu vida pa kaba ku el. Pa kaba ku el, ya. Ta bali pena. Antis di nu tirmina, kal mensajen ki bu ta kre dexa pa minis la na kaza? Pamodi mensajen dja nu fala sobri mensajens ki bu ta kre dexa pa bu múzika, kal mensajen bu kre dexa-s? Mensajen ki N ta dexa pa kaza, pa tudu ouvintis ki ten stadu bu sigidoris i ki konxe Zé Spanhol, aliás, ki konxe, ki odja Zé Spanhol, ô ta sigi Zé Spanhol, dexa nhos un mensajen li di fundu korason ma mi N ta ama nhas fan di verdadi di korason, N ta ama nhas família, ami nhas fan pa mi é tornadu un família. E Zé Spanhol é kel pesoa di brasu abertu, sen mo ki fla, epa, sen ninhun nada, sen fama pa tras. Zé Spanhol linpu, di korason grandi e kenha ki gosta di Zé Spanhol komu artista Sta ok, N ta agradise-l. Kenha ki gosta del komu un amigu, ami amigu di korason. Kenha ki gosta del komu, sei la, di maneras ki bu pode dize, N sta dispostu. One love, beju grandi pa pa tudu nhos. Muito obrigado, ta dimas. Muito obrigado pa sta li ku nos. E audiência ia começa contente dja. Muito obrigado pa sta li ku nos, pa partilha sobre bu cabeça mas txeu. E principalmente obrigado pa aceita riba di hora, sem mostra volta já. E logo ki N fla-u bu ka pensa nem dos bes na aceita. Então N ta aprecia kila txeu. Minis, muito obrigado pa nhos entra li na Forum Podcast. Un bes mas, ka nhos skese di subscreve, dexa bu comentário, da bu like e partilha es vídeo li ku bus amigos. Ta odja-u próximo vez.